Ҵнышәышьа бзиа румаз, бзиала уаабеит. Иахьатәи ҳаиԥылара, ҳаицәажәара зызку, ҳәарада, алитературоуп, аԥсуа литература. Сызамҩа ҳасаб азутәушәа збоит. Ашәҟәыҩҩцәа роума, аԥхьаҩцәа роума, алитератураҭҵааҩцәа роума. Избанзар, абри аибашьра ашьҭахь, аҵыхәтәантәи 20 шықәса алитератураҿы аҿыц мҩақәа иашьҭоу цәырҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа етапк аҟынтәи даҽа етапк ахь ииасуеит. Инеиԥынкыланы анкьа ишиҩуаз еиԥш иахьа иҩӡом аӡәгьы. Гомер дшиҩуаз еиԥш, Данте дшиҩуаз еиԥш, Толстои дшиҩуаз еиԥш иахьа аӡәгьы дыҩӡом. Избанзар, ари алитература ихатәы ԥсҭазаара амами, ахатәы ԥсҭазаара амоуп, ахатәы закәанқәа рылоуп ишырҿио. Ҳара ҳаԥсуа литературагьы, сгәанала, шьҭа адунеитә литература иахәҭакны иҟалахьеит, акыр ҵуеит иҟалахьеижьҭеи. Убри аҟынтә, абри адунеитә литература аҿиара аԥсуа литература аҿиареи еидҳәалоуп. Гәырҩа аҭахым. Убри аҟынтә, ус уҩыза аамҭа анааи, еиҭа ҿыцны, егьырҭ литературақәа уи ирхысхьеит, модерн ҳәа изҿу, авангард ҳәа изҿу. Егьырҭ аевропатәи литература, америкатәи литература уи аетапқәа ирхысхьеит. Са усазҵаауазар, иаанагои модерн, ма авангард? Уи иаанаго убриоуп, сгәанала, абри иара асахьаҩыра иахьанӡа изнысыз амҩа ҿыц блала иахәаԥшуеит. Ма мап ацәыркуеит зынӡаск. Иахьа ишыҩуаз иашаӡам ҳәа. Аиаша акыр иацәыхаран, шьҭарнахысоуп, абас аҩра ҳалагар, ауаҩы иԥсҭазаара, адунеи аԥсҭазаара, аԥсабара аԥсҭазаара абас ицәыраҳго ҳалагароуп, аиаша ҳәаны, убыс ицәырҵит ашәҟәыҩҩцәа. Аҿыц еснагь ԥасатәи мап ацәкроуп иаанаго, шамахамзар, сгәанала. Убри аҟынтә, иахьатәи ашәҟәыҩҩы иааизакны дзыҩуеи, дзышьҭои, шәгәанала? Сара уажәы исҳәо убриоуп, абни ашәҟәқәа зегьы ирнугьы афилософиа, нас алитературатәы ԥыччынқәак зегьы аадыруеит, аха са сгәы иаанаго аҵәҟьа. Аҭоурыхгьы усоуп ишыҟоу. Аҭоурых цеит, ушьҭа акгьы ҳаԥхьаҟа ҳаԥшлап, изакәызаалакгьы уи ҳаԥхьа арахь ҳцәажәозар акәым, аҳәынҭқаррагьы изыҟаҵом, ажәларгьы избом, акымзаргьы избом, ҳҭоурых иҳалшазгьы, ҳагхақәа, еиҳарак ҳагхақәа, ҳара ҳхала ҳакәым, иарбан жәларызаалакгьы, убырҭ зегьы убра иҟоуп. Убырҭ гәаҭан, урҭ ҳҽрыхьчаны, иарбан жәларызаалакгьы аԥхьаҟа ицароуп, хымԥада рҭоурых рдыруазароуп. Егьа амодерн ыҟазаргьы, иаҳҳәап, абри Лев Толстои иеиԥш иҟоу, иҟарҵаз, инрыжьыз литература мап ацәикҵәҟьозар, ахаангьы изыҟаҵаӡом, зегь дара роуп, ус иауӡом. Егьирахь, абни дзыҩуа ҳәа азҵаара, дарбан философ, уи даара иқәдыргылахьеит, ибзианы иудыруеит, шәара аҿарацәа еиҭа иҿыцны аҽакала иқәшәыргылоит. Нас уи ҳәара аҭахума? Алитература ҭҵаатәуп ашьаҭа инаркны, ҳара ҳҟны еиҳаракгьы аԥсуа литература, ани хыхь-хыхьла ҳаҟәыҵып. Ауаҩы дызусҭзаалак, дарбан философзаалакгьы, иаахҵәаны аҭак изыҟаҵаӡом, дзыҩуазеи ашәҟәыҩҩы, ҟаҵашьа амаӡам. Аха ишыҟоу усоуп. Иаҳҳәап, уажә ус иаармарианы иуҳәозар, ауаҩы илшо ала иҭахуп икультура, ибызшәа, идоуҳатәы ԥсҭазаара, ижәлар дырцхраар иҭахуп. Иаазҭаххалак дзыҩуама? Изыҩӡом. Убри ами, убри азоуп. Убри аҟынтәи, иаҳҳәап, ауаҩы абаҩхатәра имазароуп. Ани адауш ахьыҟаз уи аҟыбаҩ имазароуп рҳәоит, иаҳҳәап, иаҳа дыӷәӷәазар, дықәԥозар. Ара абаҩхатәра ҳәа ыҟоуп. Ауаҩы данырша, ауаа анырша, иаҳҳәап, нас, инаркны, ҳәарада, убра зегьы-зегьы баҩхатәра злам аӡәгьы дыҟаӡам, амала, иара, иаҳҳәап, иара абызшәа иаҵанакуа аҟынгьы. Ҳәара аҭахума, ауаҩы дануаҩха абызшәа данцәажәо? Данцәажәа, абызшәа аниҳәа, иаразнакны абни ивараҟны иҟоу дидырыр иҭахын. Еибадыргахеит абызшәа. Нас ус иҟалеит, сара агәра ганы сыҟоуп ажәытә абызшәа абри, убриаҟара ишнеиуаз амч ауит, нас иаҳҳәап, алитература ҳәа изҿу, алитература ус аҟазара ахьӡӡамызт, аха ажәеинраалалоуп ишалагаз. Уи иаҳа амч аман. Иаҳҳәап, ус алакәқәа рҟны ус рымҳәо, дцәажәон, агәақьҳәа аӡы иршит, цәажәарала рҳәон. Ажәа убриаҟара ҵакы арҭеит. Аха иаразнак ибзианы ицәажәо, еицәажәараҟны ицәажәоз дыҟан, аха изгәалашәоз дыҟан. Игәнызкылоз дыҟан. Игәнызкылоз дыҟан. Абанҭ ирҳәоз зегьы, абзиа рымҳәози, урҭ зегьы изгәалашәоз, нас еиҭеиҳәон. Ҳап, афольклор аҟны ус иҟоуп, иудыруеит, фольклор ду ҳамоуп ҳара. Аҩыра аныҟала, аха убрагьы абаҩхатәратәы, абаҩхатәратәы анцәа убыс иҟаиҵеит, ауаа абаҩхатәра рылаиҵеит, аӡәы еиҳаны, аӡәы еиҵаны, уи инагӡаны, аӡәгьы макьана иҭимҵаац, инагӡаны иааҭкааны изҳәаӡом, аха ус иҟоуп. Иҟаҵәҟьоуп. Насгьы абызшәеи алитературеи роуп. Абызшәа убриаҟара зҵазкуа акоуп. Ауаҩы дышгениз ахьааирԥшыз абызшәа, ажәларқәа ихәыҷу инаркны иаҳа идуу рҟынӡа, абызшәа зыӡбаз, збызшәа змоу гениқәоуп ажәлар. Аночи-иԥа, Алықьса Аночи-иԥа, ус уҳәар ҟалома, нас, ашәҟәыҩҩра даналаго ихаҭагьы рацәак издырӡом. Убри игәазырԥхо. Ихаҭагьы рацәак издырӡом. Уҳәар аҭахым. Аи. Ак игәыҵхоит, убри ақьаад ианиҵар, нас иара дарҭынчуеит, ма. Ашәаҳәара зҭаху ус дыҟами? Аи, убри ауп абаҩхатәра ҳәагьы изышьҭоу. Аи, убри ауп. Аи, уи иара хшыҩла дыршьа имаӡам ахаангьы. Зынӡак изымхәыцӡакәан ус иԥсуагьы ыҟоуп, аи, ассирқәа зҩыз. Да, ирзеилымкааӡакәан ахаҭақәагьы. Еиӷьуп, аецәа ус иҟоу роуп. Аи, ус ауп. Ҳәымҭак ыҟоуп, нарцәы иреиӷьу апоет далырхуан ҳәа, иреиӷьу апоет ҳәа. Да. Дантегьы далрымхӡеит. Шекспиргьы далрымхӡеит, Пушкингьы далрымхӡеит, иалырхыз хьчаҩык далырхызаап. Ахьчаҩ. Ахаан цәаҳәак зымҩыцыз. Аха убри идунеихәаԥшышьа, ицәаныррақәа убасҟак еиҳаракын, убасҟак апоезиа рылыжжуан, убри зегь иреиӷьу апоет ҳәа далырхит. Уажәы сгәалашәара исхашҭит ихьӡ, Англиа поетк дыҟамзи, ажәлар ирбӡаз аӡәы. Биорнс. Роберт Биорнс. Роберт Биорнс. Даныҟала, Европа зегьы Гейне, Гиоте иҩқәаз гәаҭа. Гиоте дуӡӡа абни иара, ҳҳәап, всё же абни, ишиашаз абас, ииуаз, анцәа иишаз ауаҩы иҟаиҵаз. Иара илымшақәоз шилшоз ибеит. Гиоте ахшыҩгьы ацирхраауан. Уи убысҟан Европа зегьы адуцәа иҟаз зегьы игәарҭан, иаразнак ихы ихцәажәон убри ауаҩ. Иаанагоит. Алықьса Аночи-иԥа, уара ухаҭа ушалагаз угәалашәома? Абри уара иухатәны, раԥхьатәи ацәаҳәа иуҩыз угәалашәома? Сара, ус шыҟоу усоуп, сара Дырмит Гәлиа ани ииҩуаз адагьы ҵарагьы иман уи, абри астатиа имоуп иара, ҿырҳәалатәи алитература ахьӡуп. Ҳара афольклор ду змаз уаан, амала еизаагаз 20% роуп. Заа ҳзаламгеит. Ашьҭахьгьы са саб убриаҟара идыруан, институтк убри иаҿӡазар, сара мчыбжьык ииҳәақәоз ыҟан. Нас зынӡак ассирқәа ыҟан, абри ажәа, ановеллақәа реиԥш иҟақәаз. Иахьа иҟалаз алакә еиԥш иҳәон, алакә иахьа иҟалазшәа абас дыҟан убри ахаҵа. Аха убра Шьапрыл Кәаҵиа знык днеит, убри Нарҭаа рзыҳәан абри аимаақәа аҵла инықәлан илбаауа Гиоуп, убри цәгьала игәаԥхеит, иеиҳәеит, уаҳа аӡәымзар аӡәгьы дымнеиӡеит. Ажәлар убыс иаԥхьозҭгьы уажәы, аколхоз иакын. Насгьы саб рыцҳа ҽынла дырҭахӡам, ԥсшьара иантәалак агәақьҳәа идизалон. Аус нирхот ҳәа дрыԥхьаӡон. Уахынла иааны. Ажәакала, ашәаҳәаҩ, ашәҟәыҩҩы дымшгаҩуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Иааны зны-зынла аҩы ааргон, ашьтәагьы уаха шаанӡа инизыӡырҩуаз ыҟан. Уара уи саргьы са сызхаану ауп, ус иаԥхьозҭгьы уажәы. Ну, ҳара ҳацәан ахәыҷқәа, ҳаргьы усҟан аамҭа убыс иҟан. Џьаргьы шәтәарахашәа шәаан, шәааԥсахашәа шәаан. Цәгьалагьы изхысҳәаауа, убыс афольклор убриаҟара аман аԥсуаа рҿы. Абни алакә ишиҳәаз акәымкәа, сара стәала иҟасҵар сҭахын есымша, убри сгәалашәоит. Иара ишиҳәоз узхаӡомызт. Абни исызхон акәым. Абри ашьҭахь алитература аҟынгьы усгьы иҟазаап. Уажәы аԥсҭазаараҟны иҟалошәа лакәгьы илаҵаны Гина ҳәа абас сгәы иҭан. Уаҳа абни анҵара сацәшәон цәгьала. Есымша абни алакә ажәабжь ҳәа сшалагылаз салагылан, сахьцалакгьы сазымхәыцыр ԥсыхәа амаӡамызт, аџьмақәа срыцзаргьы даҽаџьара сыҟазаргьы. Акыр мҩа уанысхьеит. Ашьҭахь зны ашкол сҭан Тҟәарчал, ашкол сахьҭаз еициз еишьак еиҳәшьак иҟан. Аӡхыда инхо. Ибзиақәан, дара еидтәалан егьин, урҭ дара аҵарагьы бзианы ирҵон, аха иааидугар ауӡомызт. Ус иҟазаап уи иахьа иҟаз. Иара зны даашьан. Дмааӡеит ашкол. Дмааит ашкол ахь. Лара дшаауаз абри аӡхыда ҳәа изахьӡу убри ауп, амш аныцәгьоу, аӡы ахьыҟаӡам џьара иԥжәаны, адгьыл иҵоу аҩар. Ихыҵуеит. Ихыҵуеит. Убри дагеит аӡӷаб хәыҷы. Убри инаркны убри ахәыҷы аҷкәын дшыҟалаз, аҵара изымцеит, дырзмыртәеит, дахьааиз зегьы-зегьы убри иҿын, арҵаҩцәа зегьы, аха ашьҭахь ашколгьы дҭымҵыр акәын, дахьцаз сыздырӡом. Салаганы раԥхьа инысҵеит, дара аиашьа игәыбылра, аха исгәамԥхеит. Аиашьа игәыбылра, абри ашкол адҵак сырҭан исыҩуашәа убыс ҟасҵеит. Нас ани ианысҵаз наҟ икасыжьын, иара шыҟалаз зҩит. Шыҟалаҵәҟьаз зҩит. Шыҟалаҵәҟьаз изҩит, аха рацәак исгәамԥхеит, аха нас сҩалаган аӡхыда ахьӡысҵеит. Убри акәзар ҵабыргхеит ани ашьҭахь изҩыз зегь сгәалашәоит. Уи раԥхьатәи уажәабжь акәын иара. Убри раԥхьатәи сажәабжь. Шаҟа ухыҵуаз усҟан? Хәба рҿы стәан. Убри аахыс иахьа абни иуҩуа шазыҟоу, усҟан шазыҟази, ҳәарада, акыр аҽаԥсахит иахьанӡа. Акыр мҩа уанысхьеит, аҩымҭақәа рацәаны иуҩхьеит, аха ауаҩы данхәыҷу дшыҟоу, дшазыҟоу ҳәа сара шаҟа қьаад ԥхасҭазтәыз удыруазар, зегьы-зегьы аҩны ишыҟаз аҳәынаԥқәа ирфаз ыҟазар акәхап, ҳара ҳаҩны ашәара кны ҳцеит. Ароман салагеит, абжа аҟынӡа ароман ҳәа ахьӡҵан акы. Ажәеинраалақәа, ами аибашьра ду аныҟала ажәеинраалақәа рацәаӡаны изыҩуан. Аха зегь дара роуп, уажә исгәалашәо, ишысҭахыз издыруан, исҭахыз зҳәом. Изыҳәан акәхап изышьҭауҵозгьы. Ну, абас ажәеинраалақәа уанӡа сырмыԥхьози, хәыҷык убри адәнақәа сымазар акәхарын, ами исҭахыз аҳәомызт. Аха аҵыхәтәан абри сентиабр абри ашкол ҭаларагьы иазкны инагӡаҩқәан, убырҭ бзианы исцәыӡит, иҟам акәымзар убри иҟақәан. Алықьса Ночи-иԥа, ус анакәха, абар 70 шықәса иреиҵам уара аҟазара ашәҟәыҩҩра унапы алакушьҭеи. Иуҭахыз узҳәахьоума иахьанӡа? Ма џьара еиҵаны, ма еиҳаны иухьуҳәаз аҩымҭақәа ҳәа узалкаауама акыр? Исҭахыз сзымҳәаӡеит. Зегьы даара ишыҟалаз убриоуп. Ажәытә умбо, всё же ашәҟәыҩҩра даара аҭагылазаашьа аҭахуп. Абаҩхатәрагьы аҭахуп, аха аҭагылазаашьа аҭахуп. Ишьамхы иқәкны мацара аӡәгьы иҟазҵақәахьоу ыҟоуп, егьиуп, даара абаҩхатәра ду змаз, аха Лев Толстои дуӡӡа, Сара уи, сара ус сгәы иаанагоит, аҳаҭа аурыс литература аӡбахә анаҳәо, Пушкини Толстои, нас зегьы. Убригь, убриаҟара аҭагылазаашьа имаз имамкәа, иара иагьабаҩхатәӡам, анцәа диеиԥшын, аха иҟаиҵаз абжак изыҟаҵаӡом, изыҟаҵаӡом. Уи аҭагылазаашьа ҷыдан. Аҭагылазаашьа цәгьан, убри аҟынтәи. Достоевскигьы иҳәахьан, иугәалашәозар, ҳәарада иугәалашәоит. Уи иҭагылазаашьа дшьыцшәоуп ишиҳәоз, уҩыза аҭагылазаашьа сара исымазҭгьы иҳәан, Толстои изыҳәан, Достоевски ус иҳәахьан. Иара Толстои, уи сара дшеилыскаауа, уаҩы дизеилкааӡом иҳәон, аха ани аишьцәа Карамазоваа роуп ҳәа ианиҩы, ах, как не художественный. Ус, Достоевски ус гәыбӷан ишьҭоу хәыҷык ыҟоуп. Ҳара ҳазҭагылаз акы ҳажәлар зҭагылаз ыҟан. Уи, ани, иаҳҳәап, апублицистика аҟноума, астатиа аҟноума ишуаҩу, асахьаҭыхра литература, сахьаркыратә литература ҽакала иҟазароуп, иудыруа, уаҩы дгәаҟуазар, агәырӷьара имазар, ижәлар, ҳара зегь дырроуп, дызусҭзаалакгьы, аԥсуа уаҩҵас иҟоу, абни зыжәлар рызҵаара, зҳәынҭқарра азҵаара изымхәыцуа уаҩы дыҟаӡам. Убри еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоижьҭеи даара акрааҵуеит. Иахьагьы усоуп. Аԥхьаҩ бзиа, ашәҟәыҩҩы бзиа иҟаразар акәхап. Рацәак еиҩыргом. Рацәак еиҩыргом. Убри ауп асахьаркыра, убри ауп адоуҳа, алитературагь мчыс иамоу, раԥхьа иргылан. Уи егьа рҳәаргьы, ауаҩы дааӡоит. Ус анакәха, уажәы ицәырҵуеит азҵаара абри аԥхьаҩ итәы. Аԥхьаҩ бзиа. Алитература бзиа аныҟало убысҟаноуп аԥхьаҩгьы данацу. Ашәҟәыҩҩы ихала дзыҟалаӡом. Уи ҳәара аҭахым. Уажә иаҳҳәап, џьара дгьылбжьахак аҿы дынханы, уаҩԥсы дахьыҟам аҩымҭа ссиргьы иҩыр алшоит, ҳәарада, иԥышәа ихьархәын, ибаҩхатәра ихьархәын, аха уи ҳасаб азызуа, иаԥхьо, еилызкаауа, издызкыло, ицеиҩызшо даныҟамла, нас изыҟалома алитература? Убри иадҳәаланы иахьатәи ҳара ҳлитература, ҳашәҟәыҩҩра аҭагылазаашьа, аԥхьаҩ иус ушԥахәаԥшуеи, ишԥаубо? Аԥхьаҩы ҳара ҳтәым мацара угозар, абри аԥхьаҩ есымша дагзар акәхарын. Ҳара ҳанса, иаҳҳәап, Урыстәыла дуӡӡа миллионла ауаа ахьырацәоу, Урыстәыла даара иаԥхьо ҳәа ирыԥхьаӡон, зегь аԥхьон, урысшәала иаԥхьон, аурысцәа аԥхьон уи алитература, уи азыҳәан акәын аурыс литераторцәа адҵәа, уажәы аестрада шәаҳәацәа роуп ус иҟалаз. Убри аестрада шәаҳәацәа раҵкыс аамҭақәак аурыс литература, абни ҿыц иалалаз ахьӡ рыманы ирҩыз еиԥшын. Уажә уи иҟаӡам, уи. Абри Сталин даныԥсы ашьҭахь егьи хәыҷык ҳара зынӡак ахыцԥа ҳнаргахьан. Ҳҟало, ҳҟамло ҳәа. Ирацәаҩны, уажәшьҭа усгьы егьалҵуам ҳәа згәы иаанагахьаз ыҟан. Уажәыгь иазааигәақәо ыҟазар ҟалап. Уажәыгь ус ихәыцуа ауп. Уи еицәоу акгьы ыҟаӡам. Уи ауаҩы данаҵаха, сытәызаап иҳәоит. Уи сааԥсеит, аԥсуа исылшом, исылшом. Уи ҳаҭыргьы ақәуп, иара ахаҭагьы, уара ухаҭагьы уаҩҵас уҟазар ужәлар. Убызшәа удыруазар, ужәлар ртәы, ринтересқәа урылагыланы урыхәар уҭахызар, егьизар, ауаҩра захьӡугьы урҭ рҭацәызар, ани иифо-ижәуа мацара аҟны дыҟазар, уи дуаҩхаӡом. Аха изхысҳәаауа, ҳара зегь дара убысҟан даара иаразнак аԥхьаҩцәа ҟалеит, алитература иааирыҩуаз зегь ирыԥхьон. Хәыҷык абри адоуҳа аганахьала. Сара абри аибашьра убыс иҟалеит, насгьы иааиқәаз, нас усҟан ҳаҷкәынцәан уажәгьы, уажәыгьы еҵәа ҳазкыдбаауам, аха раԥхьатәи сҩымҭақәа ашәҟәқәа соуан, егьиуан, ирацәаҩны ишаԥхьаз здыруан. Насгьы ирацәаҩны иаԥхьаны ианызбал хәыҷык иҵегь санынаскьалак, сыԥхашьон, цқьа иахьагқәаз азыҳәан. Аха, Алықьса Ночи-иԥа, уаҩы ицхраауеит ашәҟәыҩҩы. Ауаҩыза. Насгьы ответственность ду, ами, аҭакԥхықәра ду амоуп. Ну, ауаҩы, ҳәарада, ҳәарада. Абри иаԥхьо уиацәажәоит, убри акы иоуҳәоит, убри. Иаҳҳәап, абарҭ аԥхьаҩцәа иҵегь сырзааигәахарц азыҳәан, абри изыҩуа. Хәыҷык исырмариап ҳәаноума, ҽакала сазнеип, иҵегьы иҟаҟаны ирызназгап егьип ҳәан. Уи уҽауҭаӡомызт, ус ами, ҳәарада? Раԥхьа игылаз уара ухатәы акәын. Са иахьыӡсылшозаргьы, аха сымамызт, убри акәын, ами, даҽа ҩынтә-хынтә иҟасҵар акәын, уи аха сымамызт, убри акәын. Агьырахь абыржәтәи аибашьра анеилга, иара ус аҭоурых аҟынгьы иҵаӡам. Абыржәтәи аибашьра иааира згаз аҷкәынцәа роуп. Абри восстание рымҳәо, урысшәала еиҳаны иузҳәаӡом убри, убри акәын иҟаз ҳа ҳҟны. Ауаҩы, ани уара иувагылоу, иагьа дуҩызазаргь, сара ҳара зегьы ақырҭцәа аҩызцәа ҳаман, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟан, нас уи ажәлар цәгьоуп ҳәа ҳаангьы ҳҳәаӡомызт ҳара. Убри мап ацәыркырц иааирц ауп ҳажәлагьы згылаз. Иааирц ҳәа аҭахума, ауаҩы дуаҩыми уара? Ауаҩы сара агәра ганы сыҟоуп, урҭ аҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа уажәы ақалақь аҟны, уажәаҟара ақалақь аҟны аԥсшәа рдыруа иҟамлац ирҳәом акәымзар. Агәақьҳәа аԥсшәа ҳәа иалазар, иара изыҳәангьы, уара са саԥсыуоуп, аҟами, сықалақь аҟны сыҟоуп. Ара иаауа аурыс ус рҳәоит, уара шәбызшәа зырымҳәои? Ҿырԥштәылантәи иаауагьы. Ауаҩы ихы ҳаҭыр ақәиҵозар, ибызшәагьы ақәиҵароуп, ижәларгьы рықәиҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ааӡам, ини, аиааира игеит ҳәа уа даагылар, егьырҭ аныҟаимҵа, иҟаиҵаз зегь бзиахоит. Аха сара уажәтәи абри ашьҭахь ҳдраматургиа аҟынгьы, егьи, конфликт даргьы ҳәа ԥырхагаз рацәан, абыржәы иҵегь ҟалоз џьысшьон, аха уажәы иҟалаз уи ауп, ҳара ҳаиааит. Аҳәынҭқарра иахьынӡауаз ҳара ҳнапаҟны иҟалеит. Ҳаҽҳарҭынчит насгьы хәыҷык. Аҽарҭынчра акәӡам, ҳазгоз рацәахеит. Ҳазҭахха. Совет мчы ааны даҽак азин ҳарҭаӡомызт, даҽаџьара ҳнарышьҭӡомызт, абни аҟазара мацараҟны ҳаҟан. Ара ҳазгоз рацәахеит, ара ахәаахәҭра иалагахьеит, акапитализм ҟаҵатәхеит, аҩны ргылатәхеит. Иара ҳаӷацәа ус рҳәон, шәара ачаҵәҟьа шәызӡуам рҳәон, аха ачагьы ааӡуеит. Хар амаӡам ани, зынӡак зегь егьыҟаӡам, егьымҳәам, ақьышәықәҵарақәа ҳарҟәаҵып, амала агхақәа ртәы ҳҳәалап, аха. Аиеи, усоуп, аиеи. Амшгацәа абра аҳәынҭқарра рзыҟаҵом, егьумҳәан астатиақәа ҩны, нас ҳара ҳаигәырӷьара ианаҳҵахуеит. Уи иашаӡам. Иҟоу убри ауп, ҳара иааҭкааны иаҳҳәалап. Уажәы аакьыскьа иԥхашьа-ԥхаҵо рҳәеит, ҳара ахәыҷқәа, аԥсуаа хәыҷқәа рацәаны ироурц азыҳәа 100 000 мааҭ раҳҭоит. Уи егьырҭ уара аерманцәа рызҵаара уи аҟны иӡбоуп, аурысқәа рызҵаара ӡбоуп. Урҭ хыԥхьаӡара ҳара ҳус алаӡам.